Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fali ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia kona-ba progresu implementasaun podér lokál no desentralizasaun administrativa. Nune'e oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian iha Farol Dili, Diretór Jerál Desentralizasaun no Governu Lokál husi Ministériu Administrasaun Estatál, Señór António A. Guterres. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak, obrigadu. I hato'o mós ha'u-nia obrigadu ba Tatoli, no mós ba rona-na'in sira iha Timor laran tomak. Oinsá kondisaun, espera katak di'ak? Kondisaun di'ak. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña iha governu konstitusionál dasia ne'ebé mai ho nia polítika ida maka atu desentraliza servisu ba munisípiu sira. Ne'e maluk sira ko'alia kona-ba desentralizasaun durante ne'e governu konstitusionál dasia halo ona esforsu lubuk ida hodi hahú implementa ona programa balun liga ho desentralizasaun ne'ebé governu tuir sira-nia alvu katak to'o 2028 sei hahú ona implementa desentralizasaun. Ne'e, Diretór Jerál bele esplika uitoan progresu servisu saida maka Ministériu Administrasaun halo liga ho implementasaun podér lokál ne'ebé ba munisípiu sira? Di'ak, ko'alia kona-ba podér lokál através de desentralizasaun, primeiru, estratéjia objetivu desentralizasaun nian maka tolu. Primeiru, ita ko'alia kona-ba desentralizasaun, oinsá mak ita hakbesik servisu sira-ne'e ba populasaun liuhusi autoridade lokál sira. Depois promove setór privadu iha área rurál para hasa'e kualidade servisu, no mós integra servisu lokál nian, sai hanesan parseiru. Depois, iha terseiru, ita oinsá mak kria partisipasaun demokrátiku sidadaun sira ba preparasaun de desentralizasaun na baze de podér lokál. Ikusliu mak fortifika instituisaun Estadu ne'ebé forte no kredivel iha territóriu laran tomak. Entaun, ko'alia kona-ba progresu, agora daudaun faze de preparasoens, tanba iha modelu tolu maka ita implementa, tuir konstitusionalmente tuir artigu 5 RDTL nian. Ne'ebé ko'alia kona-ba administrasaun públika Timor-Leste nian, oinsá mak respeita prinsípiu desentralizasaun nian. Entaun, faze primeiru deskonsentrasaun administrativa. Atribui kompeténsias ba autoridade sira na altura ne'ebá iha ualu maka administrasaun munisipál, iha haat maka sai autoridade munisipál. Ho nia rejime rasik iha momentu ne'ebá, nia rejime administrativu de'it. Rejime finanseiru no patrimoniál na altura ne'e seidauk, tanba faze de inísiu. Depois kontinuasaun, mai to'o iha nonu governu konstitusionál, alterasoens ba dekretu, lei ne'ebé ko'alia kona-ba estatutu própriu ba administrasaun munisipál no autoridade munisipál, ba kinta alterasaun, ba dekretu-lei 84, 2023, 23 de novembro, atur ona ba faze segundu. Ita tama ona ba desentralizasaun administrativa institusionál. Entaun, ita liga ba objetivu haat ne'ebé ke ohin iha, oinsá mak buka instituisaun Estadu ne'ebé forte no kredivel. Aposta ida-ne'e maka nomeasoens ba autoridade munisipál ne'e, hotu-hotu munisípiu transforma ba autoridade hotu ona. Autoridade hotu ona. I kompleta nia estrutura administrativamente sekretáriu tolu. Primeiru faze sekretáriu ida de'it ne'ebé toma konta ba espediente jerál. Mas agora daudaun, ba faze preparatóriu ba podér lokál nian, prezidente autoridade ba 12 ona, inklui prezidente autoridade administrativa Ataúro. Ho ninia sekretáriu munisipál, kada sekretáriu ida asume ninia papél hanesan administrasaun finansas. Oinsá mak nia jere Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé ke liuhusi Komisaun Revizaun Polítika nian, KROP. Kuandu liu planu asaun anuál ne'e sira mak prepara, mai to'o nia liu karik, nia jere oinsá. Nia kria narrativa de ezekusaun de orsamentu ida-ne'e iha nivel lokál. Depois identifika rekursu ne'ebé ke iha, salarialmente, kuadru pesoál hira. Ba kada ida-idak ninia grau ne'e fó. I depois nia mós bele halo mapamentu de pesoál ne'e. Será que ita ko'alia kona-ba objetivu ida ohin katak fortifika, fortalese instituisaun Estadu ne'ebé forte no kredivel. Ema na'in hira mak iha ona munisípiu? Ema na'in hira mak, ita ko'alia kona-ba rekursus umanus. Rekursus umanus. Depois nia halo planu asaun anuál, planu de formações anuais ba rekursus umanus, planu investimentu anuál, planu aprovizionamentu anuál. Ne'e sai sasukat ida ne'ebé ita tenke koko institusionalmente. Kapasidade institusionál ne'e to'o ne'ebé. Ema ne'ebé lidera instituisaun ne'e to'o ne'ebé. Entaun, ba sekretáriu segundu ne'e ko'alia kona-ba ema bolu familiár ou PIDI. Planu de Dezenvolvimentu Integradu Munisipál. Ko'alia kona-ba investimentu, munisípiu nia investimentu atu investe saida. Investe ba área rekursus umanus, investe ba área aspetu sosioekonómiku, ne'e investe saida. Depois nia halo planu ida ba kurtu, médiu, longu ne'e saida. Mezmu governativamente, 5 em 5 anos troka malu. Maibé ámbitu servisu iha lokalmente lidera husi prezidente autoridade, liga ba PIDI nia servisu nusá. Por ezemplu, PIDI nia planu katak kurtu ne'e hanesan ne'e. Longu ne'e hanesan ne'e, médiu ne'e hanesan ne'e. Entaun, ida-ne'e maka soe ba iha fórum, iha komisaun ida bolu komisaun, Konsellu Koordenasaun Munisipál. Várias entidades teknikamente sira tenke tuur hamutuk, fó nia pontu de vista, opiniões teknikamente, elabora ba planu ida, liga ba kurtu ne'e oinsá, médiu, longu ne'e oinsá. Ne'e lidera husi sekretáriu asuntus planeamentu investimentu munisipál. Agora, iha nia okos ne'e maka diretór ida bolu Diresaun Servisu Planeamentu Integradu Munisipál. Ne'e orsamentu ne'ebé atribui ona ba sira-ne'e. Mas ida fali investimentu ne'e boot. Nia bele oinsá mak asesu ba fundus infraestrutura. Atu finansia ba saida. Ne'e tenke planu ba longu ne'e. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba autárkika lokais, ka podér lokál, mas infraestrutura iha ona ka lae? Uma ba asembleia lokál, uma ba administrasaun lokál iha ona ka lae? Prontu, liu ba preparasaun sira, Baucau mak uma ba administrasaun lokál iha. Dili iha, Udilaran, mas prontu, MPM uza. Bobonaro mak iha. Entaun, se Bobonaro ou Baucau, oinsá mak nia bele planeia kona-ba asembleia ne'e. Para responde kona-ba infraestrutura ne'e. Ba wainhira kuandu órgaun deliberativu ne'ebé bazeia ba lei eleisoens autárkika lokais. Kuandu iha karik, iha ona kondisoens. Preparasaun sira-ne'e mak agora daudaun ita la'o. Agora, ida ba asuntu sosiál, dezastre naturais, nia tenke iha hela halo jestaun ba rekursus naturais, komisaun hira mak nia harii para atu oinsá fó tulun ba nia. Para identifika riskus dezastre naturais ne'e iha ne'ebé. Kuandu identifika sira, nia halo planu, koordena no komunika ho entidades relevantes, tantu sosiedade sivíl no mós organizasaun komunitárias, para halo akompañamentu. Por ezemplu, família hira maka afeta ba mota. Família hira maka afeta ba ai-hun boot. Família hira maka besik hela iha rai-lolon. Família hira maka besik hela iha fatuk boot ruma. Kuandu iha akontesimentu ruma karik bele fó risku ba nia. Identifikasaun ba ne'e, prontu. Lori ba formulasoens no elaborasoens ba planu ruma, hodi halo diskusaun. Halo diskusaun. To'o tiha ne'e, prontu. Kuandu akontese, nia tenke iha ona sasán iha gudang ruma para atu fó asisténsia emerjénsia. Buat boot ne'e bele koordena ho governu sentrál. Mas buat ki'ikoan ne'e tenke iha, iha gudang iha. Biti, eskova, odol, buat sira-ne'e iha. Ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba kapasidade institusionál. Preparativus ba kapasidade institusionál ne'e mak ita hahú ba desentralizasaun administrativa instituisaun ne'e. Instituisaun ne'e nia jere to'o ne'ebé. Institusionalmente ne'ebé. Entaun haree ba umanu lai. Nune'e, nia mós bele liga ho ninia parseiru servisu. Tanba sekretáriu asuntu sosiál ne'e iha departamentu rua, departamentu ida ba ko'alia kona-ba departamentu de dezenvolvimentu sukus, halai liu ba lideransa komunitária, ida ko'alia kona-ba ONG. Planu sira ne'ebé sira halo, identifika problemas, riskus ne'ebé iha ne'e mak lori ba Liga ho parseiru sira diskusaun. Parseiru fó apoiu iha ne'ebé. Parseiru la'o sira fó parseria iha ne'ebé. Preparasaun sira ko'alia kona-ba polítika ne'ebé nonu governu nian, mais ou menus mandatu hotu ne'e iha eleisaun ida rua iha ona. Entaun, ida-ne'e maka tolu ne'e ida de'it nia papél. Mezmu Cojuvado ou prezidente autoridade. Papél saida maka prezidente autoridade iha, sira automatikamente iha. Papél polítika governu nian ne'ebé depozita konfiansa ba prezidente autoridade sira, sira na'in-tolu ne'e maka asegura. Tanba, ha'u hakarak aproveita okaziaun ida-ne'e hato'o ba sidadaun timoroan tomak. 19 servisu munisipais ne'e, 10 mai husi liña ministeriál sira ne'ebé destakadu, deskonsentra iha faze primeiru. Ba ona munisípiu. Ba munisípiu. Mas iha estatál rasik mós, iha hela sia. Foin daudauk nonu governu, através de Ministru Administrasaun Estatál, señór Tomás José Cabral, iha fulan Marsu 2024 liubá ne'e, fó tun tan pendente agrupa ou autonomia servisu ualu ne'e sai sia sia ona. Entaun, hamutuk ida-ne'e maka 19. Ba iha ona munisípiu. Ba iha munisípiu. La inklui ema na'in-tolu ne'e, ema na'in-tolu ida be haknaar hanesan sekretáriu administrasaun finansas. Jere korrespondénsia ne'e oinsá. Ne'e mós ba administrasaun finansas. Finansiamentu fó ba nia ne'e, nia planu atu ezekuta to'o hotu ka, ou nia halo tiha planu anuál ida, mas la konsege ezekuta anualmente, devolve ba kofre Estadu. Ne'e mai husi sekretáriu asuntus administrasaun finansas nian. Nia halo formasoens, kapasitasoens ba ninia rekursus umanus ne'ebé iha, to'o ne'ebé. Formasoens ba área administrasaun tékniku administrativu, ema na'in hira mak tenke tuir. Ba iha lideransa ezekutivu mak ne'e, lideransa obrigatóriu, ne'e tenke nia halo hela planu ida mai iha sentrál, sentrál bele koordena ho INAP para atu fó formasoens. Formasaun. Kona-ba nivel sira ne'ebé halo temi. Ya. Administrasaun tékniku administrativu. I nomeasoens ne'ebé fó ba sira, mas iha ona induction kursu ka lae. Sira tenke identifika. Induction kursu para nia tenke koñese katak sistema, iha liur ita ko'alia kona-ba sistema, difisil uitoan. Mas tama ba sistema dala ruma ita lori ita-nia karakter pesoál ida mai husi liur. Susar atu adapta. Susar atu adapta ho sistema. Tanba saida, ha'u ko'alia halimar katak iha liur ne'e, bakin ne'e mutin. Mas tama ba laran, bahasa ida Dili nian ida belum tentu bakin ne'e mutin. Tanba hasoru sistema, hasoru ema, hasoru polítika. Entaun, tenke adapta. Induction kursu ne'e tenke kuda memorizasaun Estadu uluk lai. Depois, introdús no muda karakter ema ba karakter instituisaun Estadu. Ne'e para nia bele aborda kestaun servisu ne'e, ba de'it servisu ida be serví povu ne'e. La'ós nia hakarak dehan ha'u mós hakarak hetan servisu ema seluk. Lae. Tanba aparellu Estadu no mákina Estadu ne'e, ne'e ema bolu dehan budak pemerintah. Budak Estadu nian. Traballadór Estadu nian. Tanba ita tama tiha sistema, ita tenke regula ita-nia an tuir empenhamentu de servisu instituisaun Estadu ida-ne'e. Ida-ne'e, sé mak bele identifika? Sekretáriu Asuntus Administrasaun Finansas. Tanba administrasaun ho finansas. Oinsá mak nia jere administrasaun autoridade ida-ne'e. Oinsá mak nia jere finansiamentu ba kategoria orsamentál lima ne'e. Depois nia relatóriu. Tanba di'ak, tanba saida? Sira diretamente asesu sistema ho Ministériu das Finansas. La'ós ona liuhusi MAE. Lae ona, lae ona, lae ona. MAE só halo de'it akompañamentu, aliñamentu polítika, aliñamentu programa no finansas. Ne'e de'it. Depois, MAE nia preparasaun ne'e mak fó asisténsia tékniku. Pirâmide ne'e ita muda. Nonu governu muda tiha ona. Uluk kuandu preparasoens ba deskonsentrasaun administrativa, ne'e ita hatete katak ain mak forte la'o, mas kabun boot iha leten, ulun boot iha leten. Ne'e signifika sei iha konsentra iha nasionál. Oituan mak tun ba kraik, tanba koko. Mas nonu governu mai derrepente muda estatutu da autoridade munisipál, no grupu tékniku ministeriál, ba dekretu 3 ba dala 5 ne'e, 84 ne'e, fó hotu ba kraik ona. Nia iha de'it ona polítika. Nia iha de'it ona kakutak. Oinsá mak halo formasaun, kuandu pedidu mai, prontu atu ba fó asisténsia. Akompañamentu, monitorizasaun, avaliasaun servisus ne'ebé Desentraliza ba kraik ona. Ba faze segundu, mak ne'e. Entaun, sira mós iha hela órgaun lubuk ida mai iha kraik. Por ezemplu, iha suku, iha asembleia aldeia. Nia mak haree perspetivas komún, nesesidades populasaun nian. Lori mai iha konsellu suku, konsellu suku delibera, prioritiza prioridades, ida ba PNDS, ida ba PDM. Entaun, ba liu iha postu, iha asembleia ida. Asembleia postu administrativu. Sira tuur hamutuk halo diskusaun, prioritiza prioridades, propostas ne'ebé mai husi suku, prioritiza prioridades, uza ferramenta ida paralelizmu. Mai to'o iha fali, prioritiza prioridades ne'e mai iha munisípiu, submete ba Sekretariadu Planeamentu nian, depende prezidente autoridade nomeia, lidera sekretariadu ne'e, administrasaun finansa mak lidera ka, planeamentu mak lidera ka, ou ajénsia ida mak lidera. Depende prezidente autoridade ninia nomeasoens, despaxu. Halo tiha tais inisiál, formulasoens, elaborasoens, testu de planeamentu, prioritiza ne'ebé mai ona, nia lori ba Konsellu Koordenasaun Munisipál. Konsellu Koordenasaun Munisipál maka mai husi várias entidades ne'ebé desentraliza tiha ona, iha faze segundu, 10 servisu munisipais ne'ebé reprezenta, uluk reprezenta ministériu ne'ebé ba tiha ona entrega ona ba iha kraik. Mós inklui nove servisu autonomia ne'ebé ba kraik, 19 servisu munisipais ne'e mak diskusaun. Hamosu konseitu planu investimentu munisipál anualmente. Nia lori ba Konsellu Konsultivu Lokál. Iha Konsellu Konsultivu Lokál ne'e iha várias entidades reprezentativas, por ezemplu, hanesan reprezentasaun partidu asentu parlamentár na'in-rua, feto ida mane ida, puru maskulinu, femininu no maskulinu. Depois, Igreja Katólika ou igreja relijiozu sira, mós na'in-rua, veteranus na'in-rua, reprezenta juventude na'in-rua, empreza, Kámara Komérsiu Indústria na'in-rua, feto potensiál na'in-rua, no intelektuál munisípiu nia oan sira. Hotu-hotu iha ne'ebá. Entaun, kuandu prezidente autoridade nia ekipa ne'e aprezenta planu investimentu anuál ida, aprezenta ba Konsellu Konsultivu Lokál, tantu xefe suku sira no lia-na'in mós mai hotu, hanesan membru Konsellu Konsultivu Lokál, prontu, sira hetan apresiasaun no paresér, i delibera liuhusi aktas ida atu lori mai iha nasionál. Nasionál kuandu mai mak sente ba projetu, grande projetu ne'e iha liu 500 ba leten. Entaun, ministériu mak hola parte, diskusoens entre MAE ho MPE para tama ba fundus infraestrutura nian. Mas restu entaun enkamiña ba iha finansas. To'o tiha krop, prezidente autoridade ida-idak maka ba defende, ida-idak maka ba esplika teknikamente. Ninia orsamentu. Ninia orsamentu. Liu barak, prontu, depende ba ninia pronunsiamentu téknika ne'ebé ke nia aborda, iha ne'ebá sai programa, subprograma no atividades. Se oituan mós, depende ba ninia autodefeza no pronunsiamentu tékniku ne'e. Ba ninia planu rasik. Sin, estatál, ministru de'it mak akompaña, diretór jerál mós, nein, fora de kobertura. Ministru de'it mak akompaña tanba reprezenta membru governu ne'ebé na'in ba administrasaun lokál, entaun hakarak ka lakohi, ministru akompaña. To'o iha parlamentu. Ida-ne'e mak faze ida preparatóriu ba podér lokál nian. Señór DG, hanesan ohin dehan, servisu hotu-hotu daudaun ne'e konsentra ona ba munisípiu. Até sira-nia planu orsamentu mós kada tinan, sira maka prepara no aprezenta mai iha krop no ba iha debate iha, liu iha Ministériu Finansas. Señór DG, bele bazeia ba ita-boot sira-nia observasaun depois de nonu governu mai fó kompeténsia ba munisípiu sira atu elabora rasik sira-nia planu. Susesu saida maka ita-boot sira observa sira, munisípiu sira hetan iha ne'ebá, no dezafiu saida maka sira enfrenta. No wainhira sira hasoru dezafiu sira-ne'e, oinsá ita-boot sira-nia akompañamentu sira atu akompaña sira atu nune'e bele kontribui ideias ka bele elabora sira-nia polítika ne'e di'ak liután, liga ho sira-nia planu orsamentu kada anuál ne'e. Ya. Akompañamentu ministériu nian depende ba pedidus mai husi ne'ebá. Ami mós iha kalendáriu de akompañamentu iha. Mas kuandu sira to'o ba elaborasaun de formulasaun ba planu orsamentu anuál nian, hahú husi ASPA, Asembleia Postu Administrativu, ita iha diresaun nasionál ida ne'ebé ko'alia kona-ba instalasaun de munisípius. Kuandu pedidu mai ita, ita haruka ekipa ne'e bá kedas akompaña husi ne'ebá. Para kuandu buat ruma ne'ebé fora de regras, nia halo kedas esklaresimentu ruma ne'ebá para la tuir ba koridór legál sira ne'ebé iha. Mai tan iha Konsellu Konsultivu Lokál mós, ita bá, se pedidu ne'ebá, ita primeiru halo tiha divulgasaun informasoens relativamente ba funsionamentu órgaun ninian. Oinsá mak halo hela diskusoens, depois delibera aktas konjuntu, diskusaun kona-ba espesialidade no mós ba jeneralidade ninian, sira mós iha kraik iha. La'ós husi parlamentu mak ko'alia kona-ba diskusoens de espesialidade no jeneralidade. Sira kraik mak iha. Kuandu asesu iha malu, sira mós tenke bá vota. Iha kartaun mean, iha mutin, iha verde. Abstensaun, a favór no kontra ne'e iha. Entaun, buat hirak-ne'e mak sira formula ba delibera liuhusi akta ida. Prezidente autoridade lee sai fila fali rezultadu aktas ne'e, divulga tiha ba membrus Konsellu Konsultivu Lokál. Hasa'e mai leten, ita haree husi deliberativu de aktas ne'e, ita haree dezafiu ne'e saida mak ne'ebá. Nia rekomenda saida mak ita tenke kumpre. Entaun, ne'e forma ekipa atu bá fó asisténsia iha kraik. Mas kuandu sira la rekomenda buat ruma, la sita nia dezafius iha, mane. Ba ha'u hanesan diretór jerál, dezafiu ne'e dezafia sira para atu haree ninia lalenok fila fali ba nia an. Ne'e waktu itu ne'e dezafia ita. Mas nia la'ós de'it be nune'e nafatin. Dezafiu ne'e mai naba-naba. Kualkér oportunidade dezafiu ne'e iha. Kualkér asaun dezafiu ne'e iha. Mas nu'udar líder ida ne'ebé hetan konfiansa governu sentrál, atribui kompeténsia ba sira. Será que husik nune'e para aumenta beibeik ka, sira bele buka solusaun? Se liga ba kapasitasoens umanu, treinamentu, ita fó. Tanba ita halo ona akordu ho Universidade Nasionál, halo akordu mós ho PDAG, parte ko'alia kona-ba direitus umanus, boa governasaun. Ita mós iha kedas INAP. Buat ne'ebé jenériku liu, ami koopera ho INAP fó. Buat ne'ebé espesiál liu, ministériu rasik koordena ho diresoens jerais ne'ebé iha, tun fasilita. Ida-ne'e maka oras ne'e daudaun la'o. Antes ne'e ita-boot mós hanesan prezidente autoridade munisípiu nian, mais ou menus durante tinan rua, depois de governu, nonu governu asume kargu, asume mandatu ida-ne'e, dezafiu saida maka baibain munisípiu sira hasoru iha prosesu elaborasaun orsamentu ne'e? Ya. Se ha'u liga ba esperiénsias pasadu ne'ebé fora de diresaun jerál, ne'ebé agora daudaun ha'u knaar ba, pasadu ha'u hanesan prezidente autoridade, dezafiu finanseiru, dezafiu polítiku. Ou dezafiu tékniku, limitasoens téknikus, limitasoens de orsamentu. Dezafiu administrativu, nu'udar úniku jestór nia jere. Tanba rejime administrativu na altura ne'e iha fó kedas. Ba ho pakote ida integradu ho dekretu 3/2016. Mas iha dezafiu tékniku, porque prontu iha nomeasoens ba ami, dezafiu tékniku mós iha, dezafiu polítiku mós iha. O finanseiru, limitasaun ita halo nusá? Autoridade administrativu. Mas osan oituan ita atu jere ba saida? Osan ne'ebé bá ne'e barak liu maka ba saláriu vensimentu, bens servisu, kapitál menór, kapitál dezenvolvimentu, oituan transferénsia públiku. Transferénsia públiku ne'e, na altura ne'e kobre ba fundus lideransa komunitáriu, ba PNDS, ba mós merenda eskolár na altura ne'e. Mas agora daudaun ita kompara pasadu ida ne'ebé uluk ha'u asume hanesan 4 anos e 8 meses ba autoridade munisipál iha munisípiu balun, liga ba agora iha diferente. Diferensa boot. Porque rejime rua bá tan. Ruma bá tan. Rejime ida be rejime, prontu, autoridade administrativa, autoridade finanseiru no patrimoniál. Se só rasik kareta. Ema barak dehan administradór balun la'o de'it. Porque planu ne'e planu integradu, diskusoens ne'e iha ka lae, konsiderasoens iha ka lae. Pedidus mai ka lae. Propoin ba prezidente autoridade ida ka lae. To'o tempu ekipa ida ne'ebé elaborasaun, formulasaun testu ba investimentu nia planu asaun anuál ne'e, konsidera hatama ba planu asaun anuál karik mak la sosa. Ha'u la mai kritika, mas ha'u hanesan Esplika ba públiku. Tanba osan, autoridade finanseira iha kraik ona. 500 ba atu 1 dólar ne'e iha kraik. 501 dólar, uluk ami lae, uluk 300 de'it, 300. Mas atu jere mós 300 omologadu husi ministru. Agora lae. Agora, 300 ou 500, 500 to'o 300 ne'e omologadu husi leten. Mas 300 ba to'o kraik ne'e kompeténsia ne'e sira halo planu aprovizionamentu, planu para kualifikasaun, iha kraik. 300 mil. 500 ba kraik, 500 ba kraik ne'e sira agora iha kraik. Ida-ne'e mak bolu dehan autoridade finanseiru. Por ezemplu, ita akompaña OJE 2025. Munisípiu halo 11 milhões. Ami uluk lae 1.3 milhões de'it. Se ko'alia kona-ba pasadu, hanesan prezidente autoridade, 1.3. Másimu liu maka PD 1, PD 2 ne'e tama tan, konfiansa husi governu sentrál, ba tan ne'ebá ita halo kontratasaun, tuir regras, empenhamentus PDM ninian, entaun, ida-ne'e mak foin sa'e. Mas orsamentu anuál ne'ebé ita propoin mai, liuhusi CROP ida, maka másimu ne'e dois ponto. Mínimu ne'e 1.3. Mas saláriu vensimentu mak domina, bem servisu mak domina, kapitál menór, kapitál rendimentu ne'e ki'ik. Mas agora lae. Por ezemplu, se Dili 19 milhões. 11 milhões ba Baucau, 11 milhões ba Ermera, 10 milhões e tal ba Bobonaro. Dois ponto e tal maka ba Ataúro ne'e de'it. Lójiku, lae? Ida-ne'e sosiedade bele kompara katak se ezekusaun ne'e la'o di'ak, ezekuta to'o zero, to'o 90, to'o 80 no 90, prontu. Tanba ita-nia dezafiu polítika maka férias barak, pontu toleránsia. Pontu toleránsia barak. Tan ne'e maka berani eskola, balun eskola feriadu, la ezekuta, fila, lójiku, lae? Atraza ba ezekusaun. Atraza ba ezekusaun ida-ne'e. Ne'e mak ohin dezafiu polítika. Mas politikamente, ba nonu governu agora daudaun ne'e la tau nia kanuru tuar ba kraik ona. Mas polítika ne'e governu nian, lójiku, lae? Planu ne'e sira-nian. Subprograma no programa ne'e mai husi kraik. Atividade sira mai kraik, mas polítika ne'e governu sentrál nian. Ida-ne'e maka diferente ne'e. Señór Diretór Jerál, daudaun ne'e dehan governu, nonu governu konsentra ona servisu hamutuk 19 iha munisípiu. Bele esplika ba públiku servisu saida maka mai konsege desentraliza ona ba munisípiu, nune'e bele halo preparasaun ba polítika desentralizasaun. Por ezemplu, hanesan ita haree daudaun ne'e, hanesan iha servisu pasaporte ne'e mós notariadu mós agora daudaun iha ona munisípiu. Karik iha mós servisu seluk ne'ebé daudaun ne'e konsentra ona ba munisípiu sira. Sin. Preparasaun de progresaun ida ne'ebé atu atinje objetivu desentralizasaun administrativa territoriál na baze de podér lokál maka balkaun úniku ne'e. Balkaun úniku ita instala tiha iha Baucau, Manatuto. Manatuto, i depois sei alarga ba Aileu, Likisá, Bobonaro, to'o munisípiu hotu. I tempu badak sei ba inaugura mós iha Ataúro. Porque instalasaun buat ne'e preparadu ona atu ba inaugura de'it para entrega. Iha ne'ebá ne'e iha atendimentu integradu. I iha balkaun úniku ne'e maka ko'alia kona-ba servisu munisipál 19 iha hotu ne'ebá. Orsamentu hira mak nia jere iha hotu ne'ebá. Nia supervizaun da área hira. Mai husi portál munisipál nian transmite, insert ba balkaun úniku. I depois iha ne'ebá, sidadaun hira maka asesu ba bilhete identidade, ba pasaporte no mós ba kartaun eleitorál. Ya, atendimentu la'o oinsá atende, ida-ne'e mak bolu ohin objetivu primeiru dehan lori besik, lori governu besik ba populasaun ida-ne'e. Entaun balkaun úniku ne'e, ninia servisu ne'e konsentra ba fatin ida de'it. Ba fatin ida de'it, servisu hotu-hotu. Fatin ida de'it. Nune'e komunidade sira aban-bainrua sei buka hela, ministériu sei buka oinsá maka karta kondusaun mós bele ne'ebá. Para buat sira-ne'e sei integradu, kondisionál ona. Banku mós bele iha ne'ebá, banku iha ne'ebá, armonia ona, sinkroniza ona, ita husik ba kraik sira toma malu ona servisu ba la'o ba malu. Lójiku lae. Servisu ne'e lokalmente iha kraik. Tanba saida, ida-idak ninia. La liuhusi sistema ida integradu. Ita mós kria tan sistema ida bolu sistema, além de balkaun úniku de governu sentrál nia programa, iha nivel munisipál mós iha hela portál munisipál. Kada profile munisípiu ida-idak. Depois, kada potensiál munisípiu ida-idak sita iha portál munisipál ne'e. Orsamentu ne'ebé sira ezekuta, portál munisipál. Portál. Empreza ida ne'ebé maka, sira kuandu taka sai ba pré-kualifikasaun, empreza ne'ebé klasifikadu ba A no B, iha portál munisipál. Orsamentu ne'ebé kontratasaun ba empreza lokál ruma. Ne'ebé fase segunda promove empreza privadu sira iha área rurál, setór privadu área rurál. Ema na'in hira mak iha kraik. Prontidaun, ekipamentu, buat ida iha kraik ne'e, oinsá. Entaun sira aposta iha portál munisipál. Kona-ba área agrikultura. Hira maka halai ona, hira mak sei abandona. Tratór boot hira mak iha kraik. Hein tratór hira mak kraik, oinsá mak jere tratór sira-ne'e. Produtu lokál mensalmente atinje to'o hira. Produtu favoritu saida mak iha ne'ebá. Ida-ne'e demonstra no manifesta iha portál munisipál, no mós iha balkaun úniku. Ko'alia kona-ba balkaun úniku, ami husi Tatoli mós akompaña iha lansamentu iha Manatuto. To'o oras ne'e mais ou menus ninia progresu. Karik DG bele relata ninia progresu no karik daudaun ne'e mai ho kompañia ida mak servisu hamutuk hodi jere hela balkaun úniku ne'e. Prontu, iha Manatuto ninia produsaun kartaun billete identidade no pasaporte kontinua la'o. Só ke ninia sistema balu mak imprime fali Dili. Tanba estoke iha Estoke iha lokál ne'e limitadu. Ida-ne'e de'it maka sai hanesan dezafiu. Mas ha'u bele hatete katak buat hotu-hotu la la'o iha loron ida atu mulus. Buat hotu-hotu la la'o iha loron ida, ita ko'alia kona-ba efetividade de servisu no efikásia. Lójiku, lae? Tanba ita hasoru ema, ita hasoru sistema. Maibé oinsá maka servisu ne'e besik ba povu ne'e iha tiha ona. Integradu iha tiha ona. Ministériu Justisa ninia rejistu notariadu integra iha balkaun úniku. Para fornese informasoens relativamente ba atendimentu ne'ebé Ministériu Justisa jere, la'ós jere iha nia ofísiu ketak, mas iha tiha balkaun úniku ona. Liuhusi akordu interorgániku ida, ne'ebé Ministru Administrasaun Estatál no Ministériu da Justisa asina, prontu. Fó knaar ida nia funsionamentu de servisu ne'e iha balkaun úniku. DG, ko'alia kona-ba implementasaun desentralizasaun, fatór importante ne'ebé atu apoiu prosesu ne'e mak ida mak lejizlasaun ho nia alterasaun sira. Atu halais prosesu desentralizasaun, mais ou menus, DG bele esplika uitoan kona-ba lejizlasaun no alterasaun sira ne'ebé apoiu, iha apoiu ba prosesu desentralizasaun ne'ebé nonu governu ninia alvu katak antes mandatu remata, tenke implementa iha munisípiu ida rua ne'e. Sin. Ita la ko'alia kona-ba alterasoens ba enkuadramentu legais ne'ebé iha, ita ko'alia mós kona-ba avaliasaun kondisaun mínimu lai. Instalasaun de autoridade munisipál ba 12, inklui autoridade administrativa Ataúro ne'e. Ataúro ne'e. Durante nia servisu ne'e, progresaun ita ko'alia to'o iha ne'ebé ona. Sira atinje porsentu hira, 70%, ba área sira hanesan planu, aprovizionamentu, administrasaun, sira-ne'e to'o iha ne'ebé. Ne'e presiza tenke avaliasaun kondisaun, sei sasukat ida atu haree hikas fila fali. Nune'e, ita kuandu halo alterasoens ba enkuadramentu legais mós, responde. Bazeia ba sira-nia. Bazeia ba buat sira ne'ebé ita avalia. Ita avalia. Mas ita nunka halo avaliasoens ba situasoens ida. Derrepente ita muda lei, dala ruma ladún responde ba situasoens iha kraik. Entaun, dala barak ita lei la'o, mas implementasaun la la'o. Hanesan diretór jerál, ha'u-nia pontu de vista mak ida-ne'e. Mas lei ida ne'ebé preparativu, lei tolu, hanesan ba eleisoens munisipál, autarkia lokais, finansas lokais, no mós ba Asembleia. Asembleia Munisipál. Ida-ne'e iha tiha ona. Iha tiha ona, será que ita bele altera buat balun? Ne'e tuir nesesidades. La'ós tanba tuir hakarak. Rezultadu avaliasaun maka. Rezultadu avaliasaun maka bele fó permisaun ba halo buat ne'e. Depois, foti nia rezultadu de avaliasoens kondisoens mínimu, lori ba grupu tékniku interministeriál, hotu-hotu apar, hotu-hotu leno nia an, foti ba kraik, mas governu sentrál sei ba habit meeting. Knaar sira ne'ebé ohin temi dia 19 servisu munisipais. Agrikultura foti ona. I Ministériu Agrikultura i buat rua mak fó. Seguransa alimentasaun fó, no agrikultura fó. Diretór servisu munisipál ne'e, nomeia husi estatál. Xefe departamentu rua, estatál nian. Mas rua nafatin responde ba governu sentrál, ba Ministériu Agrikultura ne'e rasik. Ne'e agrikultura rua. Husi Ministériu Justisa, Rejistu Notariadu. Terras mós. Oh, terras, kadastrais. Entaun, iha departamentu rua maka ba kraik iha ne'ebá, nomeia diretór ida maka xefe departamentu rua. Ida notariadu, ida kadastrais. Mas terras la fó. Despeju administrativu la'ós kompeténsia autoridade munisipál nian. Ne'e ba identifikasaun, rai Estadu, bens imóveis ne'e. Oinsá mak atu jere. Sé mak okupa. Ne'e lokalmente prezidente autoridade hatene. António mak okupa uma A, uma B, hatene. Rai Estadu nian mamuk ne'e hira. Ne'e kadastrais ne'e. Depois halo kampaña katak labele uza, labele halo uma privadu iha rai Estadu nia leten. Ne'e kampaña, informasaun. Ne'e tenke la'o. Ne'e ba notariadu nian. Agora, asaun sosiál. Ne'e mak tama konta ba kaixaun vulneravel nian, no mós kareta funeráriu nian. Funeráriu nian. Uluk entrega ida, agora sira sosa to'o rua tolu ona. Depende ba nesesidade iha kraik. Dezastre naturais no protesaun sivíl. Ne'e mós iha kraik. Edukasaun ne'e rasik. Merenda eskolár. Programa merenda eskolár, ensinu rekorrente, ensinu pré-eskolár. Entaun, munisípiu ida tenke hatene dehan pré-eskolár hira mak iha munisípiu. Ou kondisoens infraestrutura la oinsá. Eskola rekorrente, hotu-hotu livre ona husi leno hakerek ka lae. Ida-ne'e mós sei sasukat ida atu leno nia an katak matéria prinsipál ne'ebé ba faze primeiru deskonsentrasaun administrativa to'o tiha ona iha desentralizasaun administrativa institusionál ne'e, matéria mak ida-ne'e. Ida-ne'e mós sei sasukat dehan progresu to'o ne'ebé. Ou infraestrutura. Saúde, saúde komunitáriu. Postu saúde sira-ne'e. Ema sira husi ne'ebá ne'e, ai-moruk iha ka lae. Dala barak lamentasoens, autoridades lokais mós lamenta dehan ai-moruk la iha. Ne'e loloos ne'e labele lamenta, para diretór saúde nomeadu husi Ministériu Administrasaun Estatál, livre nomeadu, livre ezoneradu. Ou departamentu rua. Departamentu rua, mezmu lidera husi diretór ne'ebé nomeadu husi estatál, mas tutela nafatin, departamentu rua ne'e responde ba polítika governu sentrál nian, ba Ministériu Saúde. Ida-ne'e mak ha'u hakarak habelar ba kraik. Ida seluk, ko'alia kona-ba jestaun merkadu. Uluk kuandu fó pakote ida, mai husi komérsiu, indústria no ambiente. Mas agora daudaun ita haree ambiente ketak ona, komérsiu ketak ona. Mas iha kraik, ne'e matéria nafatin ida de'it. Oinsá mak jere merkadu ida. Obralan atu tau ba ne'ebé. Fa'an ikan atu tau ba ne'ebé. Modo tan tau ba ne'ebé. Ida-ne'e atu jere. Nia la'ós ba ne'ebá, muda tun, muda sa'e, lae. Nia jere. I kondisoens merkadu ne'e oinsá, prontu. I nivel natoon nia tau osan para estabelese konstrusaun merkadu munisipál. Kuandu boot ona, entaun nia tenke liga ho ministériu ne'ebé relevante, através do Ministériu Administrasaun Estatál maka koordena, lori ba Konsellu Ministru, ou koordena ho maneira ida entre ministru ida, ministru seluk. Ne'e jestaun merkadu. Ida seluk, ita ko'alia kona-ba ambiente. Atu kria ambiente de sidade. Ne'e mak bolu dehan ambiente ne'e saudavel ka la saudavel. Ne'e tenke koordena. Agora, ida SEMASA. Servisu Munisipál Água, Saneamentu i Ambiente. Ne'e hotu-hotu iha. Hotu-hotu iha. Distribuisaun de bee moos, ba uma-kain hira mak asesu bee moos. Torneira tama uma ne'e, ema na'in hira mak asesu torneira imediata ba nia uma laran. Ba tau iha tanke konservatóriu jerál ida mak sira hotu-hotu ba obur atu kuru. Ne'e hira mak iha kraik. Depois kuandu bee-matan ne'e, sira konserva oinsá, kuda ai-horis ka nusá para proteje. Depois mós kona-ba lixu, ne'e SEMASA. Kona-ba oinsá mak ambiente ne'e moos no saudavel, ne'e SEMASA. SEMASA. Ema konsumu bee moos ka lae. Ema labele, susuk labele tata nia. Ema dehan ne'e saúde nian, mas ninia. Bee naliun ruma iha fatin barak maka susuk, kria susuk barak ne'e, ne'e tenke oinsá mak koordena. Agora, ne'e ba 10 servisu munisipais sira ne'ebé reprezentativu de Ministériu Tékniku na inísiu deskonsentra ba munisípiu. Munisípiu, bazeia ba Dekretu 3, ne'ebé to'o ona kinta alterasaun ba 84. Agora, husi estatál rasik maka aprovizionamentu, PDM, patrimóniu lojístiku, rekursus umanus, finansas, ajénsia planeamentu i ajénsia fiskalizasaun. Ajénsia fiskalizasaun ne'e hanesan inspetór jerál ida iha munisípiu. Mas ne'e labele hamate servisu órgaun sira seluk nian. Kuandu buat ne'ebé liga ba órgaun sira seluk, através de prezidente autoridade maka soe. Depende ba tipu de inspesaun ne'e. DG, hanesan ohin dehan, bazeia ba avaliasaun maka ita presiza halo alterasaun ba lei, lejizlasaun sira. Mais ou menus, durante ne'e, depois de nonu governu ninia mandatu ne'e, kada tinan halo avaliasaun ba servisu munisípiu nian ka lae? No husi rezultadu avaliasaun sira-ne'e, mais ou menus sá kondisaun mínimu ne'ebé munisípiu sira iha nune'e bele preenxe kritéria atu sai hanesan desentralizasaun podér lokál ba futuru ne'e? Ko'alia kona-ba avaliasaun kondisaun mínima, agora daudaun maka prepara matéria ba avaliasaun kondisaun mínima. Ba kotuk, ha'u hanesan prontu pasadu, ha'u mós prezidente autoridade, be mai la halo avaliasaun ba kondisaun mínima. Avaliasaun ba dezempeñu, iha. Mas avaliasaun ba kondisaun mínima, la iha, buat rua diferente. Ida dezempeñu. Foti knaar ba nia, nia empeña nia servisu ne'e tuir regras ne'ebé iha ka lae. Empeñamentu anuál. Ne'e halai liu ba karáter umanu ne'e ita avalia. Agora, mai fila fali nonu governu, só de'it avaliasaun kondisaun ezistente. Saida mak iha tiha karik ona, uma laran saida, saida mak iha. Instala saida, saida ona. Estruturalmente, preenxe hotu ona ka lae, xefe departamentu hira, seksaun hira. Ya. To'o postu ne'ebá, nia mós iha diploma ministeriál ida ketak. Ya. Iha ka lae. 86 ne'e, nia ne'ebá iha seksaun haat, unidade sia. Instala hotu ona ka lae. Se ita ko'alia kona-ba futuru estabelesimentu de podér lokál, ema ne'e preparadu ka lae, instaladu ka lae. Ida-ne'e maka alvu. Ema la'ós ita fahe malu, knaar ba malu. Ne'e dezafiu polítiku be, prontu, dezafiu polítiku. Ba ha'u, ema ne'ebé kritika amigu be, ha'u ladún preokupa ba kritika sira-ne'e. Tanba mais ha'u apresia. Mas ita kuandu haree fila fali institusionalmente, regras implementasi ne'ebé iha, vinkuladu, atribui kompeténsia. Iha liu besik liu komunidade mak postu. Estensaun servisu autoridade munisipál ne'ebé instaladu, administradór iha ona, administradór iha. Xefe seksaun na'in haat ne'e instaladu ka lae. Administrasaun finansas, administrasaun i finansas, no mós dezenvolvimentu komunitáriu, dezenvolvimentu lokál. Lokalmente dezenvolve saida mak iha ne'ebá. Lokalmente nia dezenvolve área saida mak iha ne'ebá. Loos ka lae, nia propoin nia ona proposta hira ba prezidente autoridade hodi lori ba Konsellu Koordenasaun Munisipál ba diskusaun. Nia preokupasoens ba área temátiku, programátiku ne'e saida. Depois nia tenke identifika kazu saida mak emerjénsia, urjente, tenke iha responde. Ne'e seksaun ida ne'ebé instaladu iha munisípiu, postu. Seksaun ida komunitáriu, nia responde mós ko'alia kona-ba uma sira ne'ebé dignu, uma kbiit-laek ne'e instaladu iha ne'ebá, mas ema uza ka lae. Uza tuir programa ka lae. Saida mak iha tiha laran ona. I depois nia mós bele tun reuniões beibeik ho xefe suku sira. Katak ema na'in hira maka atu presiza tan, maka hira presiza tan. Idozu hira maka iha ne'ebá, bolsu da mãe hira maka iha ne'ebá. Ema ne'ebé atu tama ona ba idade avansadu hira maka iha ne'ebá. Eskola públiku no privadu hira maka iha ne'ebá. Potensialidade munisípiu, postu ida-ne'e hira, suku ne'e. Suku ne'e hira maka iha ne'ebá. Ne'e seksaun ida, mane. Tanba ida, seksaun ida-ne'e, iha unidade ida naran, unidade ida, unidade sosiál, asuntu sosiál iha. Asuntu sosiál iha, ita instala ema na'in haat iha suku, entre sosiál, sosiál ne'e responde malu. Idozu nia, bolsu da mãe nia, mortandade, fertilidade nia. Entaun, sira ne'ebá. Faze ida agora daudaun ne'e, faze ida krusiál mak ida-ne'e. Ita instala estrutura. Instala hotu tiha, ita halo hela formasaun adekuadu. Hotu tiha ita avalia dehan kondisaun mínimu ne'e bele ona ka lae, prontu, ne'e politikamente, pronunsia ba públiku katak munisípiu ida-ne'e preparadu ona atu Tama ona ba preparadu ba hakat ba podér lokál. DG, dehan ohin daudaun ne'e prepara ona kritéria atu halo avaliasaun ba munisípiu sira. Mais ou menus bainhira no sá kritéria prinsipál saida maka mai prepara atu halo avaliasaun ba munisípiu sira? Ida-ne'e sei iha faze de preparações, mas avaliasaun kondisaun mínima iha tinan ida-ne'e. Tinan ida-ne'e. Agora, kritéria ida ne'ebé ke atu halo maka, prontu, to'o tempu maka ita foin dada lia fila fali. Prontu, seidauk sai dokumentu legál ne'ebé aprovadu, legalizadu, ha'u labele ultrapasa pronunsia ba públiku. Antes halo avaliasaun. Dokumentu ne'e sai mai, mak buat ne'ebé la tuir ida ne'ebé ha'u ko'alia, maka ema hatete dehan diretór ne'e mós aas bun ida. Loos ka lae? Entaun, prontu, ita dada lia hanesan ne'e iha liu kapitál Dili, ha'u tenke kuidadu la halimar atu ko'alia buat ne'e ba públiku. Mas preparadu ona. Matéria ba avaliasaun kondisaun mínima ne'e preparadu. Foin lalais, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão mós deklara iha Palásiu Prezidente katak iha fulan oin, Primeiru-Ministru ho membru governu sira balun sei hakat ba munisípiu hodi haree kondisaun munisípiu sira liga ho planu desentralizasaun ne'e. Karik tuir kalendáriu ita-boot sira-nian, mais ou menus antes mandatu governu, nonu governu nian remata, mais ou menus munisípiu hira maka bele hakat ona ba eleisaun munisípiu hodi implementa polítika desentralizasaun ne'e? Ya. Atu pronunsia ka fó ba públiku, temi munisípiu A ka B, depende ba avaliasaun kondisaun mínima. De mós depende ba vizita Primeiru-Ministru nian, ba haree diretamente kondisoens iha kraik, no mós liga ba ezekusaun orsamentu, programa, subprograma ne'ebé iha tiha kraik ona finansiadu husi Orsamentu Jerál Estadu. Ba 19 servisu munisipais ne'e, Primeiru-Ministru tun ba maka 19 servisu munisipais ne'e, ninia servisu ne'e liga ba komunidade ne'e, benefísiu ba komunidade ne'e, mak saida. Husi ne'e maka ita bele foti nia konkluzoens, solusoens imediata atu transforma ba matéria ida espesiál. Ita bele pronunsia ba públiku katak ne'e preparadu, mas presiza mak hadi'a ida-ne'e, ida-ne'e. Presiza mak kompleta ida-ne'e, ida-ne'e. Agora daudaun ne'e faze ida ba avaliasaun kondisaun mínima ita seidauk la'o. Preparasoens mak ohin ha'u temi ne'e, mas atu konkretiza realidade iha nivel lokál ne'e, presiza tenke iha avaliasoens ida. Loos ka lae? Instala tiha ona, mas nia asegura ka lae? Ninia funsionamentu ne'e tuir duni. Sin, la'o di'ak ka lae? Sin. La'o di'ak ka lae? Entaun tenke avalia. Ka ita nomeia ema ba ne'ebá, priviléjiu de'it ba kargu. Mas nia funsionamentu la dún másimu. Ezekusoens la dún másimu. Uza osan barak, mas devolve barak liu ba kofre Estadu. Liña koordenasaun sei. Iya. Sin. Nia aliñamentu ba polítika governu sentrál ka lae? Nia aliñamentu em termos de programasaun orsamentál. Entaun, prontu, ida-ne'e maka presiza tenke iha avaliasoens, no ha'u aseita tebetebes vizitasaun de Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ba nivel kraik ne'e mak ne'e. Agora, kalendáriu ba vizita depende ba Sua Exelénsia nia disponibilidade. Ami la kria kalendáriu. Nia hakarak derrepente tun ba munisípiu A, ne'e Sua Exelénsia nia disponibilidade. Husi ne'e maka ita foin bele aliña ho vizitasaun, korresoens no orientasoens, rekomendasoens, ou husi Primeiru-Ministru orientasoens polítikas mai maka ita foin aliña ho matéria ne'ebé ko'alia kona-ba avaliasaun kondisaun mínima ne'e loloos. Ami avalia mós hanesan ne'e, Primeiru-Ministru nia vizita mós deteta buat balu hanesan ne'e, prontu. Presiza hadi'a iha parte ida-ne'e. Mais ou menus ba liga ho polítika desentralizasaun ne'e. Mais ou menus iha atu reforsa servisu sira-ne'e nune'e bele aselera prosesu ne'e la'o di'ak liután. Mais ou menus iha tinan ida-ne'e, tinan 2025 nian, Ministériu Administrasaun Estatál ninia foku ba polítika desentralizasaun ne'e ida oinsá? Agora, preparasoens no fasilita no apoiu ne'e maka ko'alia kona-ba treinamentu, aprovizionamentu nian, no mós ba jestaun orsamentu públiku. Ida-ne'e ita akompaña nafatin. Tanba osan sai tiha ona autonomia finanseiru administrativu iha kraik, hakarak lakohi, prioridade ne'ebé ami la'o mai ida-ne'e. No mós prioridade ida mak balkaun úniku ne'e. Ida seluk maka ita kria sistema informasaun integradu suku no aldeia. Para sira ne'ebé iha konetividade ka ou sinál internet di'ak, suku sira ne'ebé iha vila ka tantu iha foho mas internet di'ak ne'e, ita bele asesu imediatamente saida maka sira halo ona iha suku ne'ebá. Ita hetan husi informasaun, sistema informasaun integradu, informasaun integradu suku no aldeia ninian. Entaun prioridade mak ida-ne'e. Kapasitasaun no akompañamentu ba jestaun finansas públika, aprovizionamentu no planeamentu ne'e ita akompaña nafatin. Ba diskusaun iha nivel kraik ita akompaña nafatin. No mós sistema balkaun úniku ita instala hotu, ita akompaña nafatin ba formasaun no kapasitasaun. No mós sistema ida ne'ebé ba liu suku ne'ebá para inserte dadus ne'e iha portál munisipál no balkaun úniku sai uniforme, armonia no sinkroniza dadus ida ne'ebé ida de'it. Labele iha portál munisipál oin seluk, balkaun munisipál oin seluk. No livru 19 sira ne'ebé, 18 livrus ne'ebé iha suku mós preenxe oin seluk. Relatóriu la iha. Relatóriu ladún akuradu. Ida-ne'e maka estatál, Ministériu Estatál ninia akompañamentu, ninia prioridade ba tinan ida-ne'e. Foin lalais mós governu liuhusi Konsellu Ministru aprova rezolusaun ida maka ezekusaun estratéjia desentralizasaun administrativa no instalasaun órgaun reprezentativu podér lokál ba 2025, 2028, ne'e? Sin. Iha Konsellu Ministru, prosesu, Konsellu Ministru aprova tiha ona, iha prosesu ita buka atu divulga uluk lai ba entidade, autoridade munisipál sira. Sira bele introdús ba nia sosiedade, introdús ba nia servisu fatin. Para labele sai fali kestaun tékniku ba sira, mas ita primeiru tenke sosializa uluk lai polítika ne'ebé aprova ona ne'e, ita sosializa ba prezidente autoridade sira lai. Tanba kestaun tempu, hanesan diretór jerál ne'ebé servisu iha Ministériu Administrasaun Estatál nian, ita-boot nia mensajen ba servisu munisípiu sira, liga ho avaliasaun sira ne'ebé tempu badak Ministériu Administrasaun Estatál sei halo ba munisípiu sira, liga ho sira-nia preparasaun sira ne'ebé durante ne'e la'o. Ha'u-nia mensajen ba kolega sira ne'ebé servisu iha nivel autoridade munisipál 12, inklui prezidente autoridade administrativa Ataúro, saida mak haknaar ona, aposta ona iha dekretu 84 ne'e, sira-nia, sira nu'udar reprezenta governu sentrál. Servisus em termos de matéria, rekursus umanus, finanseirus no materiál, sai tiha ona responsabilidade autoridade munisipál sira-nian. Sira tenke foku ba servisu ida-ne'e para ultrapasa faze ida segundu desentralizasaun administrativa institusionál ne'e, ita bele loke an ba avaliasaun kondisaun mínimu para preenxe rekizitus ne'ebé ke aposta iha matéria avaliasaun kondisaun mínimu, hodi bele ultrapasa ba barreira ida ne'ebé ke sita iha avaliasaun kondisaun mínimu, no bele hamosu autárkika lokais liuhusi eleisoens podér lokál nian. Dala ida tan, obrigadu barak ba Diretór Jerál Desentralizasaun no Governu Lokál husi Ministériu Administrasaun Estatál, Señór António Guterres, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu. Dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu mós ba ita, ne'ebé bele konvida Ministériu mai iha ne'e. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho Diretór Jerál Desentralizasaun no Governu Lokál husi Ministériu Administrasaun Estatál, liga ho polítika governu ka polítika nonu governu nian ba planu desentralizasaun ba munisípiu sira. Hanesan ohin diretór esplika kona-ba prosesu no progresu lubuk ida maka governu, nonu governu halo ona, liga ho preparasaun sira no iha tempu badak husi Ministériu Administrasaun Estatál sei halo avaliasaun ba preparasaun sira ne'ebé durante ne'e munisípiu sira prepara. No ita espera katak ho avaliasaun sira-ne'e, governu bele atinje ona sira-nia objetivu katak iha antes mandatu termina sei realiza ona, sei desentraliza ona polítika desentralizasaun ba munisípiu ida ka rua iha territóriu nasionál. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'e servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.